Varewui khamataiya pao. Chief Minister Khuiru N Biren Singh na Tamenglong District Hospital tharchikat mihaira. District chiwui alungli khuikakida khalei reikasang ot ngarutwui vang lupā crore 305 vāshok mihaira. Leikhyang azin ajawui maisā kahai pao Sonim Rungsungna pāmili. Tamenglong District li 2017-2018 kumwui alungli reikasang ot ngarut singkakhavai lupā crore 305 vāshok mihaira. Hiwui maramli Tamenglong li cabinet meeting makhuikāranglakha yarui kazip akha khuikakā tharan chishat khamina. Chief Minister li Tamenglong District wui mibingna ringphālāk eina samngarok khuimiya. Chief Minister na Deputy Chief Minister Khuiru Y Joykumar kala Minister Khuiru L Jayantakumar li ngasoda Tamenglong li vāzang khareoda District Hospital chi tharchikat mikahaina. Chief Minister li ngarok kakhui sāda cultural program ngachateidala khuikāmihaira. Yarui kazip khuikakā chili district chiwui alungli reikasang ot ngarut khuikakida khaleibingwui maramli Chief Minister na maikhai chitheimihaira. ꯀꯣ, ꯍꯧꯔꯕ, ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯥꯁꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯈꯛꯇꯒꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 40 ꯀ꯭ꯔꯣꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯃꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯕꯥ, ꯅꯣꯅꯦꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗ another 50 ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯑꯃꯒ earmark ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ꯫ Another 50 ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯑꯃ water supplyꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯔꯣꯔ 325 ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ 325 croresꯀꯤ development program ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯁꯦꯟꯕꯥ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯨꯡꯕꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ, ꯃꯩ, power connectionꯒꯤ, water supplyꯒꯤ, water supplyꯒꯤꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ challenge ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯉꯥꯡꯉ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ black and white ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ copyꯁꯨ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ, ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ Chief Minister na Tamenglong li Rani Gaidinliu Market wui shim semkhavaiwui foundation stone la khaningkāmihaira. Tharlāk eina semkakahaiya bed 50 khaleiya Tamenglong District Hospital la aja Chief Minister Khuiru N Biren Singh na tharchikat mihaira. State Cabinet meeting chi Tamenglong District Headquarter wui DC office li khuikāda khaleina. Sajik Tampak eina Chamol Village wui angachaili zakmai makatheiya khutlai kasinga mibing eina 4 Assam Regiment wui shipaibing ngathor pung 5 minute 20 shikha katā atamli ngakap ngarok haira. Otshot chili militant akha kapthat haira kala khangatei akhali sāza haira. Lakashong 4 Assam Regiment wui personnel matilila sāza haira kaji pao samphangda lei. Kala shilāk kahai otshot akhali nursery li katam Reshma kaho naoshinao akha school wui eina awui ngasotnaobingli ngasolaga shimli hankhaung tharan Imphal kongreili tāzanghailaga arui rāshungda masamphangranga jihaira. Otshot chi naoshinao pachina Mayang Imphal wui Heibong Makhong ngalemli khalei Laukok thongwui Bailey Bridge li ungkhamakan tharan thong chili hamkahai chikhai akhur eina tāzangkahaina da hānga. Sorkarwui shong eina khangachon khikha masamphangla sipsālāk eina okthui kasā shaishi kahaiya Haobam Marak Chingtham Leikaili khalei vanaoniwui maramli ISTV News na chitheimi kahai thili mibingna khangachon miphok haira. Arui Honcham Mexico li rungmilaga kupsang kahaiya World Archery Championship li silver medal samkaphanga Paonam Lily Chanuna shimkhur chili sam, pulses kala khangatei kashak kashai otchirbing khangachon sāmihaira. Lakashong Chingamathakli khalei Relief Centre for the Differently Abled Person Manipur na shimkhur chili pheisā einala khangachon mihaira. State wui alungli leida khalei otpam samphang kahaiya kala masamphangla leida khalei youth bingna khalatta langkaphei ot ngarut tarākha khuikā ngarokda lei. Chiwui alungli Pallel Aimol Road li khalei Leishangbam Sonia kaho graduate kupsang kahaiya shanao akhana chicken center akha sholaga awui shimkhurli kala awui ava avāli khangachon sāda lei. Shanao akha sāda chikathā leikhalon otsak kasā chili kasak tarākha samphanga, shongfali khaung khavābingnala maningkachāng comment la tarākha miya da hānga. Ana awui shimkhurli awui ngachon kashap apong eina ngachonmingaiya da hānga. Ot ngarut makachā mangavāmana, ana mi khipākhawui eina lizāda khalei maningmana kha, ana sāda khalei ot ngarut chili ning kathar eina sāda khaleiwui vang kala atam mashimān ngasakla kannā kapai apong eina shichinda khaleiwui vang ringphāya dala phongshok haira. ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯅꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Sangai Festival mayonkida khalei chiwui security ngarānngai khuikakā chiwui akai akha sāda aja Wangkhei Thangapat area li Imphal East District Police na search operation khuikā haira. Apam chili leikasā ruichumnao 300li verification khuikā haira. Central Agricultural University wui Vice Chancellor M Premjit na phongshokta kaphungwui mibingli ringpai khavai khangatei apong ngarānmihaiakha ahanglui kala khayailui vākazā ot ngarut chi suitāmei ngasakpai haora da hānghaira. Tui hi Jhum Improvement for Sustaining Farm Livelihood and Natural Resource Conservation, Vistas and Frontier kachi maramli workshop khuikakāwui inaugural function li phongkashokna. Workshop chi Hotel Classic Grand Chingmeirong li ICAR Research Complex for New Region, Umiam, Meghalaya na rungmilaga khuikā kahaina. Vice Chancellor M Premjit na phongshokluishitta khayailui vākazā otsak chi ngasāmchang machipaimana kha tarākha suitā ngasakpaiya da hānga. Khayailui vākazā ot ngarut chi ngasām ngasak khavai apong tarākha leiya da expert bingna hāngkahaina kha aja rāshungda chibing chi akhala implement masālākranga da ana hāngluiya. Do this biodiversity conservation means the persons, the farmers, or the rural, that is, youths who are living in the hills or that is in remote areas, and who will do this, or who will do this alternatives of jhum cultivation? Only the jhumias. ICAR wui Assistant Director General UC Sharma, ICAR New Delhi wui eina KR Dhinan, Meghalaya wui ICAR Director Narendra Prakash kala khangateibingnala inaugural function chili rāzanga. Rice cooker ngawok kakhaili sāzi kahaiya Raj Medicity li ngahā kasāva chi aja ngathor mawon sāthuihaira. Langpok Lakpam Ibemcha 47 kahova chi Nambol Police Station wui azingli khalei Kamong Maisnam Leikai wui einana da hānga. Preiva chili November tarik 13 thang rice cooker ngawok kakhai eina sāzida Raj Medicity li admit sākahaina. Preiva chi thikahai thili awui angun chi post mortem wui vang RIMS li khuivā kahaiwui vang shimkhurbingna protest khuikahaira. Kha police na athumli control sāhaida mawon sāthuikahai preiva chiwui gahara Nabakanta li police na tukkhuihaira. Tukkakhui atamlila mawon sāthuikahaiya preiva chiwui shimkhur kashok shanao akhalila gahara china pheili khai eina shatmi kahai otshot leikahaina. Preiva chiwui asāli chuikahai 99% va rice cooker ngawok kakhai eina mashokpaimana kachi ningkhamong leikahaiwui vang khamashung chi phāshokmi khavai preiva chiwui shimkhur china police department li ngakaohaira. ꯁꯨꯔꯦꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯖꯒꯦ, ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯄꯥ ꯎꯄꯥ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯍꯥꯠꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯔꯥꯏꯁ ꯀꯨꯀꯔꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯏꯁ ꯀꯨꯀꯔ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯊꯟꯗꯅ, ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯟꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯂꯧ꯫ Guru Ipem Pisha Cultural Academy Uripok Leimapokpamwui President Ningol Tayenjam Ongbi Anandi Devi, Uripok Khaidem Leikaili zingkum khaniwui vang Manipur Academy Fellowship wui mingpho Manipur State Kala Academy Khuman Lampakna mihaira. Chiwui vang Ipem Pisha Cultural Academy wui members bingna ningkashi tarākha phongshok haira. Bishnupur District li khalei Khoijam Apunba Meira Paibi Lup eina Khoijumanwui club bingna ngarumlaga ari arai shikachinli kathing drive khuikahaira. Drive khuikaka chili country made liquor litre 350 shikha tukhuihaira kala mei thottāmihaira. Drive kakhui atam chili zamkhor kala ari arai khayor kala phungkazang otsak chili thingmihaira kaji slogan la vaoshok haira. North AOC wui eina drugs khayora mi kathum kala number 4 heroin shikachina mi commando akhala zangda tukhuihaira. Shui khangashai otsak kasā kala ari arai khayor otsak masāpaimara da club na kathing mihaisālala kachikathā NGO kaikhana chikathā otsakli katom mida leida hānga. Thuikahaiya atambing chili Mantripukhri li khalei Japan wui naomayara MD Hafiz alias Akash 22, Malom Makha Leikaili khalei Ibomchawui naomayara TH Suraj kala Sagol Tongbali khalei Hemantawui naomayara Wahengbam Lamyanbana da theikhuihaira. MD Akash hi ari arai shikachin mang machila heroin number 4 la khayor mina da hānga. Awui eina heroin number 4 piece 18 la samphanga da hānga. Lakashong TH Suraj hi Imphal West Commando li IRB personnel sāda leida khaleina da hānga. Tukhuikahaibing chili Awang Chaokhat Development Club, ACDC na mibingwui mangāli khuishok chitheihaira. ACDC wui President Ramthar Keishingna phongshokda thuikahai zingkum khani shikhawui eina thuilaga shui khangashai otsak kasā kala ari arai khayor otsak kasābingli club china tukhuida khaleina da hānga. Kha club china chikathā ainna makhamayā otsak chi ngasām ngasak khavai phaikar khuikā sālala chikathā NGO kaikhana mibingli ari arai open eina yaomida khalei kala thangngayā kha ngaso kapili lupā 30 milaga ngasopi ngasakta khalei chi kalāshilāk kahai otsakna da hānga. Chikathā khaleiwui vang club china phaikar khuikāda khalei chili shaikha kahot leingasak haira da ana hāngluiya. Chikathā NGO bing china shui khangashai kala ari arai khayor otsak chili ainna makhamayā otsakna da vaoshok haisāilala athumna ngathumda katom mida khaleiwui vang club chiwui ot ngarut chili shaikha ut leingasak haira kaji eina ngasoda concerned authority bingna NGO bing chi North AOC area wui eina apam khangateili kashai thuimi khavai hānghaira. ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ NGO ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ, NGO ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ, NGO ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ syringe ꯐꯪꯕꯅꯤ, NGO ꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ NGO ꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ, outskirt ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ move ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ drive ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ appeal ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Moirangwui Lions Club na rungmilaga INA Memorial Hall li Third Thongam Ibohal Singh eina Thongam Ongbi Ibecha Devi Memorial Cycle Award yaokhamiwui ceremony akha khuikāhaira. Function chili Moirang Assembly Constituency wui alungli khalei BPL shimkhurbingwui eina lairik katamnao 32li award chi ngaranmihaira. Award chi donate sākhamiya Thongam Shanti na phongshokta ana mibingli kala lairik katamnaobingli khangachon michingra da hānghaira. Below poverty ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯄꯤꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥ roll 1 ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯑꯕ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ jeep car ꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ cycle ꯁꯦ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ Rule ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ Ajawui pao mangchangranglaga latluishitda khamataiya pao pāmiluishitli. Chief Minister Khuirei N Biren Singh na aja Tamenglong District Hospital tharchigatmihaira. District chiwui alungli khuikākida khalei reikasang ot ngarutwui vang lupā crore 305 vaoshokmihaira. Ajawui pao hi lingchanghaira. ISTV nganāmida khalei nathum saikorali mangphā miserranu.